Buenos días, hermanos. Bendiciones. Dokus nuedkuenag kanamara bamnukine nuedata, hermalargebe. Emi waidarad bali ani kannaran an babgaya burba bemarga wibar sundo. Amar wisi martes a nuestro pastor Eudilio le tocaba, pero sabemos que él está viajando, viaje gigudid, na misiones sadid, kuenadkan yargi yarba buimaladba. Desuku kuenadkan emi dokus nuedpar sundo ambarna ambakunoni bali babgaya burba itugegala, egi durdakegala, nabir egi gudi guegala, amala wiob ambakunonidad. Desuku nuevamente le doy gracias a los que están conectándose en esta plataforma. Gracias, hermanos. Bendiciones a todo la iglesia, comunidad misionera Vida Nueva junto con la iglesia El Camino. Siempre, todos los días, todos los días damos devociones. Desuku dokus nueto kuenadkan, amarna wegi nambakunoni mara balidi babgaya burba itogadi. Emigi amar iniciar sachundo, amar wedakue primera carta de Juan. Amar carta de Juan ka taibar sundo do emi. Desuku amar iniciar saediduale, vamos a orar, a pedir la dirección al Creador, el dueño de todo. Desuku asega amarna binseda amibar sundo, babsega eneg nasi sadi, nimneki bela wabli malurbi sadi, napanekine, desuku we binseda amarga daidi sokudina, eibechega amarna na binseda egispar sundo. Padre, te damos gracias en esta mañana, mi Rey, por habernos levantado, mi Rey. Tú mereces toda gloria, toda honra, toda alabanza, mi Rey. Tú eres único, perfecto, Padre de la gloria. No hay nadie como tú, mi Rey. Eres único, Padre de la gloria. Tú eres Dios soberano, Padre eterno, amoroso, misericordioso, Padre, Rey de reyes, Señor de señores. Tú eres la Alfa, la Omega, el principio y el fin. Tú eres Dios todopoderoso, Dios omnipotente, omnisciente, omnipresente, Padre. Gracias te damos por darnos un día más de vida, Padre. Gracias por levantarnos, Padre de la gloria, por habernos dado, Padre, un espíritu renovado, Padre de la gloria. Gracias, mi Dios, por nuestra familia, Padre, por la familia que ahora están conectándose en esta plataforma para escuchar tu palabra, Padre. Gracias, mi Dios, por lo que tú nos das, mi Dios, por lo que vas a estar dando, Padre de la gloria, en el nombre poderoso de Jesús. Espíritu Santo, guíanos, haznos entender tu palabra, Padre mío, para que nosotras vivamos aquí en este mundo, Padre de la gloria, que está lleno de maldad, que vivamos conforme a tu voluntad, mi Rey. Gracias, mi Dios. Dokus nued babie, be we namnekine amar bela wable nei naidi, amar buriskued bule gudidid bali, anmar dia abargi gudimoga, desuku babie, gatiki anmar oganonai, anmar begaya burba bina surbinsa itogedi babie be anmar sae, nabiri be soged bali, we namnekine anmar na gudi guegala, be machi sabe nukine, babie, na be segi chumbe ito sursiñe. Emi waidarad bali, emigi na be amar dai bali, Padre. Igi amar besega we nambakunoni nana. Ibugine anmar na begi nosa nana, na bedi wisi, andi na imbakua waku itogoe na gudidimala, na noed ito suli, desuku bese an egise, bebe anmar nudako, bebe an uruñai be, an burba be guoe, nabiri babie, wile be andai ñai be gubaligala, mi Dios. Be manchi saben nukine, bese nagor barsung beitosursen. Babie bitigini animmar saewadi, anima sadi wiskuenadgin, anyolecun dibe, babie mele gannale animmar, anima ñai Gus barsunnana, yerbañe babie andina bese emi wewa idaradbali, nagor masun beitosursenñe, Padre. Deisuku babie bega yaburba, nasun maimalwedi, anmalo duredako nabir, anmaregi gudi guegala, we namnekina gudidgin. Deisuku babie, tokus nueye nabega soisun beitosursenñe, en el nombre poderoso de Jesús. Bueno, vamos a estar viendo en primera carta de San Juan, capítulo 3, versículo 1, 2 y 3. Amar we dainagu oitosa. Nued kuenadgan. Bendiciones a todo. Wegi amar ambakusadi. Vamos a estar viendo amar absosundo, bena Biblia bena gammaduibe, o bena sorbana be daibalodibe, na bunni narmakodibe, wedina amar warwarwen gisimala taisa. We soiñaid, babga yaburba anmargala, San Juan, primera carta de San Juan, amarga soiñaid. Fíjense qué gran amor nos ha dado el Padre, que nos, ganar. Fíjense qué gran amor nos ha dado el Padre, que se nos llaman hijos de Dios y lo somos. El mundo no nos conoce, precisamente porque no lo conoció a Él. Queridos hermanos, ahora somos hijos de Dios, pero todavía no se ha manifestado lo que habremos de ser. Sabemos, sin embargo, que cuando Cristo venga, seremos semejantes a Él, porque lo que veremos tal como Él es. Y todo el que tiene esta esperanza en Cristo se purifica a sí mismo, así como Él es puro. Nued kuenadgan. Amar saedina ambegala amar binsetaiña gusto, merna nakuenadgan be estarmalad, nasabgu suli gumaloye, anmar sabgumalar gebie anmar saedaiña gusto. Emidina, amar daibarsundo, ibiobi babe esabedi gangumai, anmargala, anmar sega gorlege banminmiye. Anmar banminmid, eye, anmar banminmid. Degidi iniguena, pero todos no somos hijos de Dios. Eso lo sabemos. Somos creaciones de Dios. Anmar wisto, be aguable, anmar wegi bukuadi, be bab, be ganisun dibe, bedibe banminmido. Anmar wegine napaneki bela guable gudidimaladi. Anmar bela guable banminmi sulidbedo. Baba anmar wesega anmar obi ñisitolesundo we namnekine bela anmar gudi guegala. Deisokua wegine inmar soibo, soibo bu uitolesundo banminmigan gudi, babegina na ignuida nued binsasmogad, crearimasmogad na so, wesena barmiarmogadi, wegi buibali. Deisokua, kuenadgañe wegi anmara daisundo, ignuga, banminmigan guedgine duamala. Anmargala, be aceptar be Cristo imaskua, we versículo anmargala soileardado en San Juan capítulo 1, versículo 12, anmarga soileardado. Mas a todos los que le recibieron, a los que creen en su nombre, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios. ¿Quiénes son los hijos de Dios? Los que creyeron, los que recibieron. Wemardo bab minmiga gudidimalad, nabir abingasmalad, nabir ignuidegi bensulin nikusmaladi, we banminmimardo. Deisoku wegi bela guable, anmar banminmi surmardo, Anmar egi unnila, Anmar unnilagwa, Anmar obinnisacchundo, we Anmar gudo. Al Anmar dina e creyenteye soibukgwad, Anmar di cristiano soibukgwadi, Anmar di bammimmido. Teisokku bammimmisokku dina Anmar weob, Anmar babsegoled. Gwenadgan bamalad dina, na gudi dimaladi, amba isgwedgi gudi dimalad. Anmar se gorbisuli be bammimmidaggenye. Ibigarsonna amba akku daisad. Anmar daisale baba wenamne seganonigwa, dungudgwa, arbadgwa, benagwable bukkidare bananadi gusmala, tegi dinigwena, belagwable ba gudi gusmaladi, egine, e gacchurmalad. Abin gacchurmalad. Unnittoged bi gudi eba nanasmalad. Abin gasmalad dina we mimmiganga guda. Teisokkuwa egi gwenadgan bamalad, babgaya burbay yer, wisid yer, soidi dimalad dina, sae dagged bali, istar dagged bali, we sabsur saledi, eginuida edikar bali, akar soidi, oichog weobi ittosmaladi, wemar wedi gudi gusmarmodo. Deisokku Anmar dina, eba naichokku dina, Anmar dina maganna daggedchokku dina, gwenadganye Anmar dina bammimmiga gunonisundo. Deisokku wenamnegine, ne igon dulemar soibo buisundo, bammimmigan, we mundogi belagwable gudi dimaladchundo. Deisokku Anmar bammimmigwedgine, Anmar oiboalirgebed. Nued, babesabede enamakkar, llenos del amor de Dios, renovados, renovado nuestro espíritu, Anmar atar bukwargebed. Ibigarsunna Anmar di babamisad. Ar ibigarsunna babdi Anmar sabed Anmargi onasgusad. Deisokkuwa Anmar di sabed nikka gwenadgan gudidid. Anmar di bab wile Anmar daisad, ese an isgwedgine, an asappinan, an ega soisadgine, babyebe wile an dayan begi nodi nanase, Anmar di deisokku perdón nikku nonibardo. Deisokku bar Anmar di gannar, we dulemar gubuisulid, gwenadgan amba nodimalad bogo, Anmar akkala. Anmar akkalayob guchundo bamnugine, ar bab dina Anmar gal, Anmar daed ogwas, Anmar binsaed ogwas, bal Anmar gannar eppennigwad binsaed, sedisursokku dina, gwenadganye Anmar di bammimmiga gunonisundo. Deisokku gwenadgan, be wegi gudisunna daisa, Anmar gabitibe, na wisto Anmar babsegoloe, babse isgwed na ukkoe, Anmar nodi irbigwa nowe, Anmar ega uidisokku dina, agala Anmar inuidae, babgaya burba Anmar gasosundo, Romanosgi Anmar gasunmay bali we versículos inuidae, nue wisilugwed, we versículos mala Anmar Romanos capítulo 3, gidaidele, 23, gidosogele, todos han pecado y están separados de Dios. Babgaya burba so. Deisokkuwa, mel Anmar babbogwa bamba gudigwegala, Anmar dina ibusaergebe confesar nuestros pecados. Anmar wisbali, Anmar ga Primera de San Juan gine, amba Anmar gasunmanya bali, iginuidae 1:9, an ebinsaele, soña iginuidae, si confesamos nuestro pecado, Él es fiel y justo para perdonarnos. Deisokku we bab Anmar gala, soñaedi Anmar dina, e mimmigwedgine, e walikka gudigwegala, nabirebo nued gudigwegala, Anmar isgwed, Anmar ega uidi nanaergebed. Adina nabiri Anmala babesoged bali gudigwegala. Por eso nos anima, nos anima a vivir como Jesús. Anmar wegarda ittonaed Anmar ogannodo. Be nabir sun bab yobbiragwa be gudi gumalatteye sogudo. Inmal Anmar bela sadersundo, Anmar inmar nu babse isgwede entregar sae, ebo walikkagwa, nabir gudigwegala, nabir puro, igi bab soñae puri, Él es puro, eri limpio gudi tesoku, gakangi gudi guchuli, namwenamnegine gudi gusadinigwena, y egina tentaciones nikusadinigwena, degite nochuli. Wiob nabira anmar gudi gusad. Bane bane anmala ega ukele iskued. Desoku wenamnegineti belagwable abin gachurmar sokudina, agala anmar istar gwenakkanmar sag. Igi be soidamalo, we bidakba mimi. We icharsar begi sunmaide sunmado. Desoku, hermanos, nosotros ya somos hijos de Dios. Bedi, sidi, ansimugadi, anmardi bamimi bad gwenakkanmar ye gubuinanamogad. Aunque todavía no sabemos cómo seremos en el futuro. Anmare anba nuekwa wichulidinigwena, anmar itodi balid, isoleday anmargala igi soilege, anmardi egi bensuli nisokudina, anmarga soileday yowechega, armaikarga, yowechega anmarna wagar daida poye, Jesucristo, Jesucristo e wagar anmara daida poye, ibugi soña Apocalipsis ki, anmarga soña lo verás cara a cara y llevarás su nombre en frente sokudi. Daisa, Apocalipsis ke anmarga soged cara a cara anmar Jesucristo daida poye, desoku gwenakkan bela bela anmardi abele sundo egine bensuli nika babgine unni gudi gued. Ulubgi bensuli nika gudi gued baba anmar abedid. Desoku gwenakkan wegi anmarna anba kusadi, we gaya burba sikwa anmar itosadi, desoku we isole sundo, Job soñai gusak, yo sé que mi Redentor vive. Boni gangi gudi guskua, Jobdi wiob soñai gusad, an wise iba wengine, anna anse nonikoye wenamnese añon, ibu obare, la segunda venida. Gannar we baba anmarse nonikoed, anmar egi bensuli nika gudidi maladi, ese eba nawedi, anmar guoed. Desoku gwenakkan, ibu abelegemi waidarad bali na wiob gudidi maladi unnilagwa bab sabed gimbigwa, gudi gued na muchub muchub na sab gudi, muchub muchub na nued pinsadi, na egi gumalagala, bab we anmara imaiña sundo, igi soleda, ea sapin nued gudi guega anmala, ea meriskued gidok gudi gued. Bab soged ba anmar gudi gued, bab anmar imaiña sundada. Todo el que espera confiadamente que todo eso va a suceder. Bela we inmar soilesadi, an be yowechi an benido dakeñe, na be wagar, na be daida poye asapiñe, bega nei, igunu ida, nimneki anbakuna dakeñe, eba be werguega, bela we inmar soile naidi, anmar eba wergudi gumugagala. Desoku ogan noged anmar abele sundo, gwenakkañe wenamnekine nabir nued gudi gumalagala. Bab nued anmar abin daimai guegala, yer be allegua bab be obinsasi guegala, anmar abeleged. Bab gaya burba mamaid bali, anmar odur daile maid bali, anmar na gudi gued. Desoku gwenadye, dokus nuedmar sundo, anmar na we sikwa bab gaya burba itos bali, meriemar balo, anmar isoleda egi gudi gued. Gudi gued egi abeleged ito. Be wisdi be egi gudi gubalid igi e gaya burba soimamanade. Desoku nuechundo, anmar berguediduale, babse anmar gorgbar sundo. Padre, te damos gracias, mi Dios, en esta mañana, mi Rey. Gracias por tu palabra, por todo lo que nos hablas, por todas las enseñanzas que das, Padre de la gloria. Dokus nued, babye be anmar odur daidi, be anmarga sunmaidid, nabiri be soged bali gudi guegala, babye be imaidid. Desoku babye we an gwenakkan, warbakesar anba kusadi, babye be bendecirsao. Emid bianodo sogele, ana be magitoge, bab mimi guedgine, na be soged bali unni gudi, anmar na gusmar sunna na yerbañe. Be gaya burba mamaid bali, anmar na imaidi gusmar sunna na yerbañe, babye na bega soi beito sursi. Emigi babye an gorsunbar beito sursiñe, an pastor gadi, an pastor ani weba maidi, Gwenad gangala oduredaido wedi Padre, iwar bigwasundibe ubonmaloe, na Pabgaya burba durdakedi we pastoresmala, Pabye Espíritu Santo habla a través de mi pastor, para que esta palabra, mi Dios, tu palabra pueda ser lleno en cada uno de los que van a estar aprendiendo tu palabra, Padre de la gloria. Dulemar warbigwa, pastor Asapini ambakunonikkodibe, begaka burba itogedi, bitigine Babye begaka burba gisunmaile sogele, be burba swilidikidi, egisunmainai, an pastorgine, unnila gwena yerbani. Bebe egine, be ebokagine, carbón encendido, be nasikoe nabiri, gwenad gansega ogwale naikine, eulubsega, egwagesega, pastoresmar itogoedi, durdakoedi, egi begaya burba ubonai guchunnana yerbani. Deisoko Babye be manosgine, na bela gwable, na uisunbe itosursinye Padre. Bendice al grupo que está allá, mi Dios, guárdalo, protégelo, mi Dios. Ani noarmar sogele, bianade sogele, bebe unnilaba, eba be gudi guoe como poderoso gigante, Padre. En el nombre del Padre, en el nombre del Hijo, en el nombre del Espíritu Santo, te lo entregamos todo a ti, mi Rey. Gracias, mi Dios. Gracias por todos. Amén. Deisoko gwenad gan nuebinsamalo, bane pastoresba noniko, atchuledba bai gwenad noniko, anmarga binsaed daimalad. Wisbardo, mañana es miércoles, tenemos culto de oración con nuestro hermano Nando. Después de eso tenemos estudio. Hermano Warwen, anmarga estudio sanonikoedi, ban a viernes igual, anmar dio estudiar sadi, katiki estudiar sadi, durdailegedi, anmal abegleged, nabiri, Bab igar ginuekoagua, anmar na gudi guegala, Bab soged bali, Bab edarbedi, unnilagua, anmarga sogedi, anyoeche be sunonimaloi. Arsanasundibe, unni anmar dina, egi bensulinni isoku dina, alanidu burgodu, an wisbardo an burwisdibe, anga soge aninsega, nodakenye, burgwarmal insad, Babgi, burgwa gusmalad, Bab gasa, burwis megismalad inse, an igun wiskudmalodake. Deisoko gwenad gan mergalakumalo. Nued chundo wese na beindaimar sundo. Bendiciones, hermanos. Bab nuke. Nued.